Ad d-iniɣ kan, ad d-sfehmeɣ i tazwara belli nufa-d ugur dagi, deg umkan-agi anda yella tzeqqa-agi n les Nations Unies. Aṭas les groupes i yellan i d-yusan ad manifestin. Donc la police de New York i la sécurité beddlen akk les règles, sneqsen-aɣ-d amkan, ugin-aɣ ad nɛelleq les banderoles, ugin aṭas n lecɣal. Donc wid ara d-iwalin ad tfehmem tamsalt belli que on se soumet aux règles de la sécurité. Ass-agi nusa-d ɣef snat tɣawsiwin, tamezwarut ad d-nesmekti les Nations Unies, timura akk, timura yedduklen, belli nsers-asen le mémorandum n tmurt taqbaylit, c'est 2017, le 28 septembre 2017. Ar ass-agi, ur d-iban ara kra fell-as, ttarran-aɣ-d akka tibratin d timecṭaḥ, meɛna ayen i ndemandi, ayen i neqsed daxel, akken ad d-nawi le permis, l'autorisation de faire notre référendum. Taswiɛt-agi ur ɣ-t-id-fkin ara, c'est en bonne voie, mais ça fait quand même 5 ans. Donc nekkni nettas-d yal aseggas uqbel ad yili kan ubaxix-nni n Corona, nettas-d. Aseggas-agi daɣen aql-aɣ nuɣal-d. Nesɛa le permis, l'autorisation en règle. Malheureusement, imi d-llan aṭas n les groupes dagi, la sécurité qqaren ad txedmem kan akka s tewzel, ur nezmir ara ad nessexdem la sono, ur nezmir ara ad nessexdem les supports i nebɣa. Tamsalt tis snat, ɣef i d-nusa, tamsalt imeḥbas-nneɣ, llan akka tura i leḥbus n Lezzayer, azal n 500 imeḥbas d iqbayliyen, wwin-ten ɣef teqbaylit, nta ad twalim udem-nsen, ad ten-id-nettwali dagi, newwi-d akk les photos-nsen, ad ten-id-nexdem dagi. Ugar n 200 deg-sen ad xedmen la grève de la faim. Nekkni nusa-d ad nessufeɣ tiɣri i Leqbayel anda llan, i yettmura medden tiberraniyin anida llan, ad d-walin lbaṭel yettɛeddin ɣef warraw-nneɣ akked yessi-tneɣ seddaw temhersa tmurt tazzayrit. Le message-nneɣ ameqqran, ad sen-nessuter i imeḥbas-nneɣ ixedmen la grève de la faim, ad ḥebsen la grève de la faim, ad ččen. Le message-nsen yewweḍ, le monde entier yesla yes-sen, ur neḥwaǧ ara ad kerfen, ur neḥwaǧ ara ad helken, teḥwaǧ-iten umussu, teḥwaǧ-iten teqbaylit, ḥwaǧen-ten imawlan-nsen ad ilin d imuddren. Donc mačči d tamurt n Lezzayer i ileḥḥun avec une intelligence umi ad xedmen la grève de la faim. La grève de la faim xeddmen-tt anda llan les peuples, les dirigeants civilisés, iɣran, ifehmen. Deg tmurt n Lezzayer, teẓram acu s-d-iḍran i Kamal Ddin Fexxar, akked wid nniḍen, yella ujurnalist nniḍen i yemmuten ilindi, Muḥemmed Sellem, tettuyeɣ isem-awen, surfet-iyi. Donc, ay atmaten iqbayliyen, wid yettruḥun ẓerrem-d imekrafen-agi-nneɣ i yellan i leḥbas, les avocats-nneɣ i yettruḥun ar ɣur-sen, wid yettarun, ttxil-wet ad sen-nger akk tiɣri akken ma nella, ad sen-nini ad ḥebsen la grève de la faim, le combat-nsen c'est le nôtre, d nekkni s Iqbayliyen i yellan i tmura tiberraniyin ara ibedden, ara yessiwḍen amennuɣ-nsen. Tanemmirt-nwen. Nusa-d ad nefk afus i Leqbayel i d-yusan ad d-nini awal ɣef teqbaylit dagi, ad nefk afus i wid yellan di lḥebs. Nekkni nettnaɣ bac akken tamurt taqbaylit ad tili d tilellit, ha? Et puis ad d-nini udabu-agi amhersan, adabu amesbaṭli, barakat, y'en a marre, ilaq ad serrḥen i yimeḥbas akken ma llan. Nusa-d i wakken ad nessum lbaṭel-agi yessekk tamurt taqbaylit adabu-agi amhersan, amesbaṭli azzayri. Akken teẓram, seg d acu bɣan ad xedmen i wakken ad snegren tamurt taqbaylit. Annect-agi merra, lɣaci wwin-ten ar lḥebs, nnig 300 lɣaci i wwin ar lḥebs, rna sserɣen akk tamurt, yerna lbaṭel-nni la yettekk yal ass ɣef yal aqbayli, ɣef yal taqbaylit di tmurt. Nenna-yas xerṣum yiwen i useggas ad nettruḥu, tuɣal am akken d liɛedda, ad d-nettas zdat uxxam-agi leǧnas yedduklen. Ayɣer? Acku aṭas leǧnas ad d-ittruḥun ad manifestin dagi. Et ttasen-d les journalistes, les médias, steqsayen d acu-t le drapeau-agi, i wacu d-nruḥ, i wakken ad iffeɣ lexbar akken ayen akka ixeddem udabu-agi azzayri, imeḥbas-agi i yerran ar lḥebs di lbaṭel, ad ten-id-walin yakk medden. Daɣen nebɣa yal tikkelt ilaq ad d-nesmekti wigad-nni yenɣan, wigad-nni yemmuten s tmes, wigad-nni yenɣan daɣen di tefsut-nni taberkant, Ad nesmekti akk d aseggas, d ass xerṣum n yiwen useggas zdat axxam-agi n leǧnas-agi yedduklen, anda ad nesmekti annect-agi merra n lbaṭel i yessek udabu azzayri. Ilaq ad iffeɣ lexbar, ad iffeɣ uberreḥ ɣer berra. D annect-a i ɣer i d-nruḥ ad t-nexdem. Azul fell-awen merra, ass-agi aql-aɣ nusa-d ɣer uxxam yedduklen, l'ONU, i wakken ad nwet s leqseḥ ɣef udabu azzayri i yessekcamen ɣer leḥbus iqbayliyen n tiktiwin. Wagi d lbaṭel i yettɛeddayen, mačči d ayen lhan i ixeddem. Wagi ilaq ad yeḥbes annect-agi, ilaq ad yessufeɣ akk imeḥbas n ṛṛay-agi-nneɣ, imeḥbas n tiktiwin-agi-nneɣ, mačči d ayen lɛali i ixeddem, d tacmat kan i d-irennu i yiman-is. Nekkni aql-aɣ nusa-d ar dagi, ukan ad nbeggen annect-agi, ad nbeggen lɣiḍ-nneɣ, i wakken ad nini annect-agi mačči d ayen yelhan, ilaq ad tḥebsem la répression-agi-nwen, tamhersant-agi txeddmem akka-agi-nneɣ, mačči d ayen i d-yewwin ni kunni i wayen nniḍen. Tanemmirt-nwen. Azul ar kulli, aql-aɣ ass-agi daki di temdint n New York, di Marikan, nruḥ-d i wakken ad nbedd ɣef widak, ɣef twaculin yettwaɣen, ɣef twaculin yettwajerḥen seg udabu azzayri i yewwin arrac, tullas, ilmeẓyen, tilmeẓyin ɣer leḥbus, ur nɣin, ur ukiren. Donc nella ad nruḥ, ad nili, ad nbedd. Ayen tewwim wiyaḍnin ad ruḥen akter. A win tenɣam wiyaḍnin ad d-yayen, a win tḥebsem wiyaḍnin ad d-asen. Ur nettaǧǧa ara si lḥeqq-nneɣ i udabu azzayri. Ayamma ad nwet, ad nbedd, ayamma ffɣen-d warrac d tullas tiqbayliyin i tessekcmem ɣer leḥbus. Aql-aɣ daki, xas setḥit s yiɛar-nwen, aql-aɣ daki di temdint n New York, ad ndafeɛ ɣef izerfan-nneɣ, amek akk ay ttdafɛen les communautés nniḍen. Ha-t-an ay Iqbayli, xas akit. Aql-aɣ dagi nusa-d, am nekk, am Iqbayliyen-agi i d-yusan, kra si Kanada, kra si New Jersey, kra si la Pennsylvanie. Ur nezmir ara ad nwali annect-agi imeḥbas di leḥbus n Lezzayer, nekkni ad nessusem. Ulamma kan nettɛici di tmura-agi, nesɛa aṭas les libertés individuelles, meɛna ur ihenna ara wul-nneɣ. Ma nwali annect-agi n yilmeẓyen, tilmeẓyin kecmen ar lḥebs, ṣafi nekkini usiɣ-d ar dagi bac ad beddeɣ, ad sen-d-fkeɣ afud. D ayagi i zemreɣ ad xedmeɣ. Donc nekkini à chaque fois ad yili ayen akk isenfaren i yettilin pour lutter pour la liberté, l'indépendance de la Kabylie, aql-iyi dagi. Je suis une indépendantiste, ur ugadeɣ ara. D tagi d tifrat. Mulac i yewwin-aneɣ-d nnger. Ma yella Leqbayel ur fhimen ara, ass-agi ilaq ad fehmen. Ur ẓriɣ ara acu ttraǧun si Lezzayer. Ur ɣ-d-igguri wacemma di Lezzayer. Ur ẓriɣ ara acu ttraǧun ad sen-id-tefk Lezzayer. Nekk, vive taqbaylit, vive la Kabylie, libre et indépendante. D ayagi akken ara k-d-iniɣ. Azul fell-awen, tanemmirt akk i kunwi d-yusan, wigad akk i d-yusan ass-agi. Ass-agi nusa-d i wakken ad nbedd ɣer tama n watmaten-nneɣ yellan i tmurt n Lezzayer yettwaḥebsen. Ur sɛiɣ d acu xedmen, ur wwiten, ur ukiren, ur nɣin, ur sɛiɣ kra n wayen n diri xedmen. Kecmen ar lḥebs akkagi kan, axaṭer d iqbayliyen i llan. Donc nusa-d ad nbeggen, ad d-nini i leǧnas merra d akken ilaq ad d-bedden ɣer tama-nneɣ, ad d-walin kra ayen iḍerrun di tmurt n Lezzayer, lbaṭel i yessexdam udabu azzayri amhersan mgal tamurt taqbaylit. Wala, nessaram d akken mi ara d-yili akkagi usiwel, ad d-nger tiɣri i Leqbayel anda ma llan, ad d-fken tayet-nsen ula d nutni. Axaṭer ur d-iwwi ara ad nsusem, ur tesɛiḍ d acu ad aɣ-irren ad nsetḥi, neɣ ad nkukru, neɣ ad ninat, d azref-nneɣ, ɣef izerfan-nneɣ i nettazzal, ɣef tmurt-nneɣ i nettazzal, ɣef teqbaylit-nneɣ i nettazzal, ɣef umezruy-nneɣ, ɣef wayen akk i d-icudden ɣer teqbaylit. Ad d-iniɣ tanemmirt akk i wigad yettazzalen i wakken ad tili teqbaylit. Tanemmirt. Azul fell-awen akken ma tellam, azul i TQ5 i d-yusan dagi ar New York. U tanemmirt-nwen i ɣ-ifkan tagnit ad d-nini ayen i ɣ-iqerḥen. Donc ass-agi nbedd-d mgal adabu amhersan azzayri. Ad nfares tagnit-agi du 5e anniversaire du dépôt du mémorandum dagi di l'ONU à New York. En même temps, nbedd ar tama imeḥbas-nneɣ i yettwaḥebsen di lbaṭel. di tmurt n Lezzayer sɣur udabu amhersan azzayri. Nbedd ar yal aqbayli, ar yal ameḥbas umi yettekkes uzref i wwin di lbaṭel. Ad nbedd ar ɣur-sen arma ffɣen-d s umata akken ma llan. Donc, aql-aɣ tettwalim dagi d amussu n lMAK akked kra imeɣnasen n teqbaylit i d-yusan ad nbedd dagi i tikkelt nniḍen. Ar s atmaten-nneɣ, mu nbedd ara nekkni akked-sen, ulac wa ibedden akked-sen. Nitni, di tmurt, teɣli-d fell-asen temhersa, nekkni yellan di berra, d lwaǧeb fell-aneɣ ad neffeɣ, ad nbedd fell-asen, wa ad ndafeɛ fell-asen, wa ad nennaɣ fell-asen. Donc, ayen yeɛnan ass-agi, aṭas n leǧnas i d-iruḥen ar dagi, ad tettwalim teččur ddunit, ar dagi leǧnas yedduklen. Vraiment, akken i qqaren, aṭas izerfan deg umaḍal i yettwaɛefsen, mačči ḥaca izerfan-nneɣ. Awfan tafat ad d-teḍher, anda tella une cause juste, wa d-banen izerfan i s kra amdan yeglan deg umaḍal s umata. Ad d-iniɣ, ad yidir uɣref aqbayli, wa ad tidir teqbaylit, tilelli i lmeḥbas n tikti s umata akken ma llan, u vive taqbaylit libre, indépendante. Azul fell-awen, tanemmirt-nwen, ɛandi kfan awal, d ahat tamal ixxamen yedduklen. Nekni ass-a nusa-d, nebɣa ad d-nini imeḥbas n imekraf ilaq i d-ffɣen deg leḥbus n tmura n Lezzayer tamhersant. Ass-a nusa-d à l'occasion du cinquième anniversaire aussi du dépôt du mémorandum d'autodétermination. Nusa-d, atan c'est un renforcement i nexdem, et aux actions qui ont été faites déjà auparavant, il y a une semaine. Donc, autant de tebratin, ama i secrétaire général de l'ONU, ama aux ambassadeurs qui siègent deg l'ONU. Donc, nessaweḍ-asen awal, nessaweḍ-asen awal imeḥbas, awal n tmurt taqbaylit, akken di neddu ɣer zdat, akken di nawi timunent, akken neffeɣ deg lmizirya n tmurt n Lezzayer. Tanemmirt. Azul fell-awen a Leqbayel. Bɣiɣ ad wen-d-smektiɣ i lḥirak Leqbayel. Pour l'instant, les prisonniers d'opinion, il n'y a que le MAK qui les défend. Alors, ili-ken yid-neɣ, neɣ ma ulac aytmaten-nneɣ ad kemmlen di lḥebs. Tanemmirt-nwen. Kabylie indépendante, Kabylie indépendante, Kabylie, Kabylie, Kabylie indépendante, Kabylie indépendante, Kabylie, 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 Kabylie indépendante, Kabylie indépendante, Kabylie, Kabylie, Kabylie indépendante, Kabylie indépendante, Kabylie, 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 Kabylie indépendante, Kabylie indépendante, Kabylie, Kabylie, Kabylie indépendante, Kabylie indépendante, Kabylie, Kabylie. Pouvoir algérien assassin, pouvoir algérien assassin, pouvoir algérien assassin, pouvoir algérien assassin, pouvoir algérien terroriste, pouvoir algérien terroriste, pouvoir algérien terroriste, pouvoir algérien terroriste, pouvoir algérien terroriste. Free Kabylia, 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 free Kabylia. Libérez nos enfants! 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 yerna ad aɣ-d-yefk awal. Dda Ɛmar, ass-a ɣer ɣur-k, tanemmirt. Ansuf yes-wen, ansuf yes-wen d abrid nniḍen. Awal-nneɣ ass-agi neswzel-it-id, nusa-d ad nexdem, ad neqqim 4 swayeɛ. Acu kan, imi d-ɣlint les règles de sécurité de l'ONU ass-agi, ggten-d les policiers ar dagi, ugin-aɣ ad nessexdem le matériel-nneɣ, ugin-aɣ ad nsers acu nebɣa deg wannayen akked les banderoles, tiwlafin i warrac-nneɣ, i tiwlaf-nneɣ i wwin ar lḥebs. Ad tt-nessewzel. Donc ad d-nini, ad d-nezwir seg imni aqbayli, imir ad nefk awal i Mass aselway, ad ɣ-d-yini awal-is, imir ad iɣer Mass Karim Ɛeccab la déclaration-nneɣ nekni, ad nfakket, kul yiwen ad yuɣal ansi d-yusa, ad nfakket s wawal n taggara. Donc, l'hymne national, s'il te plaît. Yessetma ayetma, azul fell-awen. Ass n 28 di ctember 2017, amaray amatu n Leǧnas Yeddukklen d win yestenyan iccer n lkaɣeḍ d akken yeṭṭef amaktay n uɣref aqbayli i timunent-ines. Ɣur-neɣ tura 5 iseggasen. Xas ur ɣ-d-yerri ara, ur yugi ara asuter i s-nefka, i wakken aɣref aqbayli ad yesɛu azref i ufran iman-ines. Amaktay-a d win i d-yewwin d akken adabu amhersan azzayri ad t-iffeɣ leɛqel, u ad iḥseb imeɣnasen n tlelli d irebraben. Ɣef waya, yeččur s Iqbayliyen leḥbus-ines ass-agi. Ass-a, asmekti n umaktay d win i yettunefken ad d-iseddu deg ubeddi-agi i d-xedmen zdat Leǧnas Yeddukklen, ad d-yesseddu imeḥbas n yiseɣ, imeḥbas n tafat, imeḥbas n tecbeḥt n uɣref aqbayli. Di tegnit anda timura n umaḍal dduklent-d akkit ɣer lbatima-agi n kat n l'ONU, kunwi tefkam-d udem icebḥen, udem win yuklalen leqder aṭas. Xas akken aɣref aqbayli yettwahres d agujil n uwanek, kunwi i d-ibedden zdat Leǧnas Yeddukklen ass-a, tgam-d afud d wazal ama i yimeḥbas iqbayliyen ɣef yesɛedday lbaṭel udabu aserdas i ten-ikerfen neɣ i ikerfen tamurt taqbaylit, ama d amaktay n timunent, aɛeqqa-agi yessawalen i tilelli n uɣref aqbayli. Aɣref aqbayli, am iɣerfan n umaḍal, yuklal ad yezdi lqedd-is am netta am wiyaḍ. Ulac aɣref yezwaren wayeḍ deg uzref n ufran iman. Aɣref aqbayli yewwi-d ad ibedd am netta am wiyaḍ gar leǧnas. S yisem n uɣref aqbayli, s yisem n yimeḥbas n iserwan timerẓuga imesbaṭliyen izzayriyen, ad wen-iniɣ tanemmirt akken ma tellam. Ur nettruẓu, ur nkennu. Ad yidir uɣref aqbayli d awman ad tidir tmurt taqbaylit di tilelli. Ǧǧiɣ-awen talwit. Ass-a, azekka, Ferḥat yella yella! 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 Ad nernu kan yiwen wawal uqbel ad nserreḥ, ad d-nernu akka teslam, akka d-twalam, akka teslam tilivizyu taqbaylit, yella aṭas n lberwi i ɣ-d-izzin dagi, axaṭer aṭas n les groupes i yellan tama-nneɣ ttmanifistin ula d nutni ɣef izerfan-nsen. Donc ad tsellem ara i wacu d-neqqar akken izeddig, maca lmisaj-nneɣ nekkni nessufeɣ-it-id, nenna-d ayen i nebɣa ad t-id-nini. Abrid nniḍen kan i wid yettmeslayen akked imeḥbas-nneɣ, tiwaculin-nsen, ad sen-inin ad ḥebsen la grève de la faim. Nekkni amennuɣ n tmurt taqbaylit, amennuɣ-nsen d nekkni ara t-yessiwḍen. Ad fkeɣ awal i gma-tneɣ Ḥmed i d-yusan seg Gatineau, ad yewwi-d asefru à l'occasion n temlilit n wass-agi, ad ɣ-d-iɣer asefru-agi-ines. Awal ɣur-k a Ḥmed. Azul merra fell-awen. D taqbaylit i ɣ-d-yewwin dagi ɣer le siège de l'ONU. Donc, nekkini awal-iw ad t-id-iniɣ d asefru kan, d amecṭuḥ, yesɛa lmeɛna. Ɛeddan imezwura sya, i d amek teffeɣ Fransa, ɣilen wwin-d ssɛaya, taggara kra din yemsa, deg usuter neɛya, ɣer tlelli i ɣer d-nusa, aṭas n tikwal aya, ahat ad ɣ-d-teslem ass-a. Ad s-nini i jeddi-tneɣ Gaya, aql-aɣ deg ubrid n Masinisa, imekraf ɛeddan 500, taqbaylit, iruḥ wayen i tesɛa. I win ay yeddan d Malika, di tatut uselway yettekka, ɣer-s adabu i yettekka. Asmi ara d-tuɣal ttrika, ad yaf tagnit-is terka, ayla-s ad tečč twekka. Tanemmirt-nwen. Ad isɛeddi Karim. Awal aneggaru akken ad tt-nfakket, acku akken i d-nniɣ i tazwara, la police et les services de sécurité de New York et de l'ONU, imi aṭas n mouvements i yellan de protestation ass-agi dagi, swezlen-aɣ-d akud akken ad d-kerfen, ur swezlen-aɣ-d amkan akken d akken nella, aṭas n les militants neɣ ad ten-ad-beɛden ar dihin, akken ur d-nekka ad kecmen akk ar zzḥat-agi, annar-agi amecṭuḥ i ɣ-d-fkan. Donc ad wen-iniɣ tanemmirt akk akken tellam, tanemmirt i wid zzit i d-yusan, amennuɣ-nneɣ ad ikemmel, tikli-nneɣ tban, tikli-nneɣ tbedd ɣef tidet, win ileḥḥun ɣef tidet yessawaḍ, nekkni tikli-nneɣ arma tedda-d tmunent i tmurt taqbaylit, imeḥbas-nneɣ ad ten-id-nessufeɣ, mačči d asuter ad d-nessuter, s'il vous plaît, ad ten-id-nessufeɣ s ddreɛ, ad d-ffɣen s lqanun, s izerfan n ddunit merra, wagi i ten-yewwin ar lḥebs, ad d-yas wass akken tellam ad tuɣalem ad d-teččem aɣrum i lḥebs, ad iččem d aberkan. Ad tuɣalem, ad t-id-ɛawdeɣ abrid nniḍen, ad kunwi ara yuɣalen deg umḍiq n wigad-nni n lasas itebɛen di Hitler. Awal i ugdud azzayri, i Iqbayliyen yettabaɛen tamhersa tazzayrit, ad wen-iniɣ, aql-aken tuɣalem am les Allemands uqbel lgirra-nni, la guerre mondiale, asmi knan iɛruren-nsen, irkeḍ-iten Hitler, il a fait des complices, wid i t-itebɛen akk, Lalman i t-itebɛen, i tmura nniḍen i t-itebɛen, yecban la Pologne, yecban l'Italie, yewwi-d lweqt, yusa-d umezruy, armi ddunit merra teɣli-d deg-sen, uɣalen d les complices de la dictature, d les complices n lɛib i yellan i l'humanité, ayen texdem tmurt n Lalman, texdem lɛib i tmurt n l'humanité akken i ma tella. Akka ara ixeddem udabu azzayri ass-agi, ara yesruẓun tiwwura deg yexxamen, ara d-isekksen tullas, ara d-isekksen arrac deg yexxamen-nsen. Kunwi, mazal-iken ad tvuṭim, mazal-iken ad tettabaɛem, mazal-iken ad tɣennim one, two, three. Ahat Iɛraben ur fhimen ara acu d-neqqar dagi, zemreɣ ad sen-xedmeɣ ciṭuḥ tewwurt-agi ad tamectiṭuḥt. Meɛna kunwi s Iqbayliyen, ay atmaten, a tisetmatin, iwalan 500 n warraw-nneɣ di lḥebs, teggumam ad d-tneṭqem, teggumam ad d-teẓẓlem afus, ad ten-id-nekk si lbir-agi anda akka llan, d lɛib fell-awen, truḥ-awen teqbaylit, iruḥ-awen yiseɣ. Ilaq ad tezwim iman-nwen, ad tekkrem, ad tuɣalem ar teqbaylit-nwen, ad tuɣalem ar yiseɣ-nwen. Vous savez, parce que ce que vous faites en ce moment, ça vous déshonore, et ça déshonore akk imawlan-nneɣ, timassin armi d ass-agi. Werǧin Amaziɣ, werǧin Aqbayli ikref tagecrirt akka tkerfem kunwi ass-agi. Amennuɣ ad ikemmel, tanemmirt-nwen akka d-tusam akk ar dagi, tanemmirt, tanemmirt-nwen s tussda. Free Kabylia! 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 Justice for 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 Kabylia! Justice! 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 Tanemmirt-nwen.